No les importan las polémicas. Donde están bailando súper apasionados Ángela Aguilar y Cristian Nodal. Mientras que le llueven las críticas a Ángela Aguilar por tratar de limpiar su imagen, ella se la pasó increíblemente bien junto a Nodal en el festejo de su suegrita. En familia disfrutaron de la velada con Barraza, Alfredo Olivas y las horóscopos de Durando. ¿Será que no les afecta todo el caos de los medios?